Как надо здороваться с вами? Типа, қайырлы күн, калька. Сәлеметсіз бе? Армысыз. Армысыз. Бармысыз. Оған қалай жауап береді? Бармысыз, бар болыңыз дейді. Көбісі солай. Окей. Арыңыз бар ма деп сұрайды. Мысалы, жауап бергенде барсыз ба деп сұрайды. Бұл жерде мағыналы. Бұл жерде ар кәмге ар ма? Честь? Конечно. Арың бар ма? Жоғалтқан жоқсың ба? Ар деген негізі тек қана честь деп түсінеді ғой. Ар деген негізі өз-өзіңе өтірік айтпайсың ба? Өз-өзіңді алдамау. Содан совесть сияқты, иә? Дұрыс жолдамын ба, мысалы. Адам дұрыс жолмен жүрмесе, өз-өзіне өтірік айтып жүр ғой, дұрыс па? Өз-өзін алдап. Сол арың бар ма деген сөз біріншіден осымен байланысты. А так, ну и в край честь, қалай сен басқалармен арсың ба деген. Амансыз ба? Амансыз ба көбісі, армысыз деп мен естігенім бойынша еркектермен амандасады. Басқалармен амансыз ба? Қыздың ары жоқ қой, иә? Амандасатын түрлі жолдар көп қой қазақта. Қайырлы күн дейді. Мысалы. Бір ой бар да менде, мысалы, бала кезде бізге ұрсатын, ең бытовой нәрседен бастайыншы. Бала кезде бізге ұрсатын таңдайыңды қақпа деп. Бірақ түсіндірмейтін не үшін екен. Сол үшін мен ойлайтын, мүмкін бұл тәуелсіздіктің бір белгісі ма деп бұрыннан бізде қалған таңдайыңды қақпа деген. Таңдаймен түрлі жалпы өмір деген осы дүние жүзі деген дүние жалпы энергиялар ғой. Оны ғалымдар дәлелдеді ғой. Тіпті материя деген ол тез-тез бір қозғалатын энергия. Сол энергиямен жұмыс істегенде именно таңдаймен түрлі энергиялардың қозғалыс байланысты. Оны айтатын енді көп әңгіме, негізі дұрыс. Бізде бабамыздан қалған түрлі талай тиімдер бар. Оның түбі, оның мағынасы сол энергиямен байланысты. Мысалы айтады ғой, жерде жатқан адамды аттап жүрме дейді. Ол ақасы адамның ол жерде жатқанда сен аттап жүрсең, оның аурадан өтесің. И оның мысалы кармасын деп айтуға болады, заманауи тілмен. Кармасын алып кетесің, или там ауруны ма, или оған сенен жаға ма. Сол себептен басқа адамның аурасына кірмеу керек. Сол түрлі адамға былай саусақпен көрсетпе дейді. Шошайтпа дейді ғой. Оны да зерттесе, адам былай саусақпен көрсетсе, найза сияқты өтіп кетеді екен энергиясы. Сол себептен көрсеткенді бүйтіп көрсету керек дейді. Сосын ала жіптен аттама дейді. Негізі әр адамның өзінің шекарасы бар ғой. Сол одан аттамау керек. Сол негізі бабамыз энергия жағын түрлі терең көргенде. Я только представлю, наверное, все-таки гостя, да? Сегодня у нас в гостях Арман Нурмухамбетов. Это пропагандист культуры Великой Степи. Проповедник, амбассадор. Как угодно. Человек, который занимается изучением тенгризма или тенгрианства. В том числе. В том числе. И поэтому нам интересно было посмотреть и показать вам, какие вот мысли бывают, в том числе альтернативные, скажем. От мейнстрима, да? От мейнстрима, разумеется. Да. Вот, когда говорят про тенгрианство, да, с самого начала начинается вопрос. Вот самый простой, люди говорят, это наша там древняя религия и так далее. Но вот вы сами считаете тенгрианство или тенгризм религией? Насколько это правильное вообще обозначение, да, дефиниция? Ну, вот у нас вот бауырсаки стоят на столе, да, допустим, не бауырсаки, а щельпек был бы, да. Щельпек — это что, можно сказать, еда. Да. Просто еда. Покушал и там потом в туалет сходил, да? Да. С материальной точки зрения. Да. Но можно сказать, что это священная еда, которая посвящается аруахам. Так?
жегенде былай жей салмайсың ғой, тие берсін деп жейсің. Тие берсін дейді. Аруаққа арналған. То есть, смотря каким взором посмотреть. Так же, как у вас вот тахия, это в принципе считается, с одной стороны, и национальный атрибут, и религиозный. Но по истокам это, в принципе, подшлемник. Кстати, да, это подшлемник. Да, просто войлочный подшлемник, который наши предки разнесли по всему миру, и уже доказано, что тахия – это одежда, головы убор воина. Соответственно, который стал популярным везде в мире, просто стараясь подражать кочевникам в одежде. Точно так же тенгрианство кто-то называет религией, кто-то, для кого-то это философия просто, игра ума. Для кого-то это культурное наследие, да, мәдени мұрамыз дейді, салт дәстүріміз дейді. Лично я считаю, что это магическая практика. Древняя духовно-магическая практика, потому что какой бы вы ни взяли аспект, будь то традиция, будь то обряд или священнодействие, это все связано с некоторыми магическими смыслами. Мысалы беташар дейді ғой, беташар келіннің бетін ашады, так? А сол бетперденің мағынасы қандай? Өзінің руынан көшкенде ұзатқаннан кейін ол уже өз руын үшін өлген деп саналады. Это саван. А оны ашатын кім? Вот тоже жай емес. Неге ақын ашады? Молда емес, мысалы, так? Ақын, өйткені ақында көне заманда именно біздің магикалық қызметкер деп саналған. Ақында тегін емес, ақында қасиет болған. Қасиет деген ерекше бір құбылыс, рухани құбылыс. Сол қай дәстүрді алмасақ та, әрқайсысы магиямен байланысты. Любойды айта берсеңдер, мысалы, тұсау кесу. Тұсау кесу. Что это такое? Это в тенгрианстве 3 мира, да, есть. На шею надевают верхний мир, пояс, средний мир носят на поясе, нижний мир на ногах. И когда ему режут путы на ногах, это избавление от нижнего мира, от влияния нижнего мира. То, что он в среднем мире здесь находится, и нижний мир, чтобы... То есть он прошел такой период, где он, как ребенок, мог умереть, а это типа большая детская смертность в то время, да, еще? Ну, сами понимаете. Ну, мы теперь логика включилась, да? Да, то есть если казахскую логику включать, то сплошь тенгрианство, все обряды, все представления, даже то, что называют философия, это просто размышление над тем, что является, по сути, магической практикой. И те же самые, кого мы знаем, как Жырау, Салсеры, Ақын, да, это все духовные служители тенгрианской системы, магической. Потому что Жырау, например, говорят, Жырау типа исполнитель жиров. Но есть же жирши. Зачем еще Жырау? А Жырау, он отличался от жирши тем, что, да, жирши исполнитель жиров, а Жырау это советник при ставке хана, к которому хан обращался с вопросом, и Жырау немедленно в стихотворной форме давал ему детальные инструкции, как действовать. В стихах попробуйте сейчас вот ответить, да, это только вот где-то на рэп-батлах, да, и то после тренировки, и то это особо одаренные люди могут. А Жырау, подключаясь к аруахам, получали непосредственную детальную информацию, и благодаря этому ханы принимали правильные решения. А вот тұсауды екінші рет кесіп атады деген естіп пе едіңіз? Екінші рет? Иә. Типа перерождение деген жоқ па ондай тақырып? Екінші рет естіген жоқпын, жоқ. Бір рет ғана? Бала кезде да, сол жүрер алдында. Иә. Именно бір зиялы адамға береді ғой? Иә, сонда. Сондай болсын деп. Именно оның қасиеттері сол балаға көшсін деп. Оның бәрі магия. Магия деген сөзден көбісі ұялады да. Сиқыр. Именно, да, сиқыр дейді, қара магия деп түсінеді да. Бірақ магия ол түбірін түсіну керек. Магия тек қана қара емес, бір қарғысты жібереді, мысалы, дуа оқиды дейді.
ол енді қара магия, адамға жаманшылық жасау. Ал неге мысалы жақсылық адамға жасамайсың, иә, ол да магия. Тілек магия ма? Бата магия ма? Сонымен? Батада әрине магия, үлкен адамның батасын, енді тіпті кейбіреулер сол үлкен адамның батасын үшін түрлі көп не жасауға тырысады ғой, мысалы. Оны енді заслужить надо, да, тегін емес. Үлкен адамның батасы именно энергия. Ол энергияны береді, да, сенің тілектерің орындалады. То есть это все работа со смыслами в данном случае, да? Да. Смыслами, энергиями, посыл, духами. Энергия. Ага. Өйткені әр заттың иесі бар дейді. Любой вещи есть дух. Это какой-то синтеизм получается, да? Что-то похожее, близкое. Как и у японцев? Ну, у японцев есть такой там. Да. У реки есть дух, у этого есть дух. Они маленькие, как бы, они не такие божественные, но ты можешь проявлять к ним уважение. Есть хранители там, да. аулов у них. Да, разные. Духи, хранители аулов. Әйел кейпінде. Вот, японцев. Ал мысалы, бытовой нәрседен тағы да ұшықтау ше. Вот ұшықтау, қалай бұл мысалы пайда береді? Жай ғана ұшық дей саласың, бүйтіп сілкіп тастайсың, бітті. И все, ауырмайды. Мен бала кезде былай түсіндім, ол мен энергиямды алып кетті. Мысалы, мен соны қайтарып аламын өзіме. Ұрған жерді, ұрған нәрсеге барып аяғын тигізесің, мысалы, аяғын алсаң. Соны шықтайтын, шық айтасың. Иә. Әр ана мысалы білет, бала жылап ұйықтай алмай жатса, мысалы, тұзды алады, аластап жібереді, бітті. Или пышақты жастық астына қоя салады. Қайшы, пышақ, иә. Иә, онды істеп жүр ғой, бәріміз істеп жүрміз. Одан пайда бар, бұл магия. Бірақ ең жоғарғы магия сол біздің қазақтың жыраулары, мысалы. Ең кең магия деп айтуға болады. Өйткені жырау деген ханның қасында. Сал серілер, мысалы, бұлар елдің өзіне так жұмыс істейді, қызмет істейді. Ақындар көбісі рулармен байланысты. Айтысқа шығады ғой? Иә. Қазір кез келген айтысқа бара береді, шоу үшін. Иә. А бұрын қалай болған? Әр ру өзінің, екі ру бір қақтығысқа шығады да, ол мәселені шешу үшін, соғыс болмас үшін, сол поэтикалық олимпиада жасайды. Оған арналған мақтар, қазақтың мақтар, ақындар шығады, мына негативтің бәрін төгет. Здесь и сейчас қазір төгіп тастайды, босайды үшін. И все, ешқандай не қақтығыс болмайды. Түсінесіз ба? Айтса, любой айта бересің, иә? Адамның бұрышын шығарып, айтыстан кейін болмайды. Арын таптайсың. Иә. Тек қана айтыста болады. Ол да магикалық соғыс. Екі ақынның. Шешен деген бар ғой? Біз қазір айтамыз, шешен, көркем сөзге бай деп, бұрын шешендердің айтыстары болған. И ол айтыстан кейін жеңілген шешен өледі. Өледі? Өлтіре ме, өле ме? Өледі. Қалай өледі? Бұлай жатады, өледі. Бұлай жата салып өлуге бола ма? Иә. Айналайын дегенді білеміздер, айналайын дегенді көріп. Бұлай айтамыз да, айналайын деп кішкентай балалар. Ол мұндай ғұрып болған. Кішкентай бала ауырып жатса, оны емдей алмаса, үлкен кісі өз еркімен, көбісі енді бақсы, емшілер, қасиеті бар адамдар. Киіз үйді, сол бала жатқан киіз үйді айналып жүреді. Баланың ауырын маған берші деп. Сол үшін айналып кетейін дейді. Ал бала жатады да өледі. Символически өледі. Или прям реально өледі? Реально өледі. Мен айтайын, Атырауда қалай өзіне тартып тастайды. Бізде Атырауда қалай істеген, мен ауырғанда әжем мысалы үйдің қабырғасы бар ғой, дуал дей ма, қалай дейді, мен жақта. Қабырғасы ғой, сырт жағынан, сен кәдімгідей бетіңмен тұрасың, былай. Бір нәрсе айтқызды, сосын барып арқанмен тағып солай тұрасың, сосын тағы да қайтадан бетіңмен тұрсың, солай 4-5 рет істететін. Бірдеңе айтады сол кезде, есімде жоқ. Мен ойлаймын сол, исламға қатысы жоқ сияқты, оның да осыған қатысы бар ғой, тәңіршілдікке. Атын білмеймін, шыны керек. Әрине, бұл тұрмыстық магия, бұны бүкіл ел білген, толық білген. Неге ұмыта бастады? Өйткені сіз енді дін дейсіз.
діннің түбірі не? Қайдан шыққан? Әр дін бұл жергілікті ұлттық магикалық дәстүрлер. Окей. Сол магтар, мысалы, таяу шығыстың магтар, өздерінің дінді шығарған, өздерінің магияның пайда етіп тұрып отырсыз ба? Авраамикалық діндерді айтып отырмыз ғой, елге әсер ету үшін. Мысалы, ғана католик дейміз ғой, бағана күлдіңіз ғой, епископ деп. Мен айта алмадым, епископ дедім мен. Ударением білмеймін мен. Епископ дедім, бишоп ағылшынша. Епископ. Вот бұлар Христос дейді ғой, мысалы, Христос деген Иешуа, Ганоцери, яхудтардың бір баласы, так. Ол енді табынағанда өздерінің яхвелерге табынады ғой, өздерінің синагогалар бар, киімдерін бәрін елестейміз ғой, ана кипа басында. Ал католицизмді алсақ, вообще бір басқа сияқты ғой, храмдар қандай, киімдері қандай, ғұрыптар қандай, басқаша. Бірақ сөзбен айтады, бұл типа Иисустан шыққан дейді. Өтірік, бұл Римнің, сол көне Рим болған ғой, Римдің мақтары, Иисустың просто өзінің доктринасын алып та, өздерінің осы дінді ойлап тапқан. Мысалы, Рождество, Сатурналий, там Луперкалий, бәрін. Әр дін деген сол түбінде бұл магикалық жүйе. Мен былай ойладым бұрында, католицизм негізінде, енді авраамикалық діндер көбінесе таяу шығыста шыққан ғой, үшеуін алатын болсақ. Енді қазір қарап тұрсақ, көбісі сол жерге барады ғой, қасиетті жерлеріне деп. Европалар өздері бос қалмау үшін, өздеріне бейімдеп, католицизм, Ватикан деген. Мен ойым. Просто то, что я сейчас вот примерно понимаю, да, в вашем случае магия — это не магия, как мы ее понимаем, а просто различные традиционные, иногда не поддающиеся рациональному объяснению вещи, то есть символические. Правильно? Потому что когда мы говорим маг, мы говорим человек, который владеет, скажем так, традицией толкования различных вещей и придавания смыслов различным вещам. То есть он там не пускает молнии, да, там авада кедавры такого нету, конечно, в этом плане. Но что я говорю, это то, что религия в данном случае это именно что жие. То есть это свод правил, там церковь, огромное количество этих, там целая система различного поклонения, плюс там эта система еще управления всем и так далее. В вашем случае тенгризм к этому вообще не относится. Это вот именно что магия. Смыслы, толкования, иррациональные вещи, не оставшиеся, а которые являются частью нашего казахского быта. Я правильно вот сейчас для себя это раскидал? Вы раскидали с точки зрения европейского представления. Я же европеец. Атеистического мировоззрения, которое существует всего 300 лет. Нет, я примерно говорю для себя, чтобы это... То есть, если брать с точки зрения исторического всего развития, то 300 лет – это просто детский возраст. Совершенно верно. То есть вы сейчас рассуждаете как ребенок. Круто, ага. Не ваш адрес. Я понял. И такой ход рассуждения является ничем иным, как следствием европейской магии, которая внедрила в нас матрицу определенных пониманий. То есть вы их считаете за основными, как за базовые. Мой базис. Да, но эту базу внедрили европейские маги. Европейская система, которая сейчас называется атеизмом, но на самом деле это такая же магическая система, как и любые другие верования. Со своими догматами, со своими ритуалами, со своими священнослужителями в виде там ученые, да, британские ученые доказали, да. Это догмат. Так. То есть все, что вы видите в мире, является следствием и процессом борьбы магических школ. Все, абсолютно все. И теперь подходим к сути, что же такое магия. Вот. Магия происходит от слова «майя». Майя – это, вы знаете, ребята, образованные в индуизме, это зеркало иллюзий. Это материальный мир. Вот все, что можно руками потрогать, это майя. И это связано, кстати, с словом «умай». «Умай», «майя», да? Мама, понятие, да? Мама, дающая жизнь. Все материальное, все, что дает материальную жизнь, это майя.
Соответственно, оно иногда звучит как майя, иногда маджа. Отсюда магия. И вот этот корень маг. Маг. Например, в английском языке в слове image, imagination. То есть человек, который работает с воображением, креативный, вот здесь у нас присутствует креативный директор, это маг. Она занимается магией. Что такое, по сути, получается магия? Это материализация невидимых, нематериальных явлений, процессов посредством определенных действий. Если под это определение, то магом является как, например, кюши, который кюим лечит болезнь, да, или заставляет верблюдицу доиться. Это магия. И таким же магом является поэт, который из ниоткуда берет строчки, да, своих стихов и создает произведение. Или режиссер, который создает эти пятна на экране, которые людей преобразовывают, заставляют становиться фанатиками. Да? Кино, магия кино, даже есть такое выражение. Да. Магия искусства. Есть. То есть искусство, если вы посмотрите опять-таки по истории, театр. Это поклонение греческим богам. Это ритуальное значение изначально. Это ритуально. Любое искусство происходит из ритуальных магических действий. И наше не исключение. Получается, что магией является вообще любая деятельность, при которой вы что-то придумываете и оказываете влияние на материальный мир посредством нематериальных, невидимых образов или существ. Мне кажется, это интересная трактовка. Да. Мне нравится. Я вообще люблю... Да, я люблю разные теории объяснения того, что происходит вокруг. И ваша тоже мне нравится. А вот племя майя. Просто мало ли. А пчелка майя? Экватор — это экватор, да? Мало ли. Кайф, хороший такой. Вот, кстати, из арабского, да, джин дейді ғой? Жын қақты дейді, да? Ой, жын, шайтан. Жын матиме. Жын, а что такое жын? Джин и джиниус — гений. Это с одного корня. То есть кто такой гений? Это человек, который обуреваем некими джинами, некими существами невидимыми, которые ему нашептывают, да, что-то там, формулу там помогают открыть или стихи сочинить, да. То есть гений есть человек, ну, часто говорят, гении, они сумасшедшие. Это явление одного порядка. Поэтому шаман, ясновидящий, жрал и там художник гениальный. Это, в принципе, коллеги. Вы сейчас сказали про магию, у меня сразу маленькая ассоциация родилась. Жен и Genius, да, там гений. А в римских легионах были вот эти штандарты, орел легион так называемый. И это прям очень такая вещь, которую нельзя терять, она не должна падать и так далее. Считалось, что в этом стандарте, в орле, живет гений легиона. То есть вот этот дух, который этих вот легионеров, то есть войска, защищает вот конкретно вот этот 13-й легион, там 8-й легион, у каждого свой, короче, гений легиона. Вот такая вот интересная тоже интерпретация. Ну, вы постоянно приводите примеры из европейской традиции. Вот вы как жертва европейской магии. Я жертва европейской магии. Тогда как в нашей традиции то же самое. Сульде — это священное знамя, да. Бунчук — это не более чем хвост жеребца, предводителя рода, да. Соғыс кезде құйрығын кеседі ғой. Или адам қайтыс болғанда қазақта аттың құйрығын кесіп тастайды. Ана 19 ғасырға дейін сақталынған ғұрып. Байлап тастайды найзаға, сол найзаны киіз үйіне байлап тастайды. Окей. Белгі болып тұрады. И осы құйрық, осы дәл осы руының как белгісі. Белгі да ту деп айтуға болады. Ту содан басталады. Сейчас я вас уважу. Раз такой разговор, да, я тоже немножко знаю. Есть же старая добрая дискуссия про флаг казахского ханства, когда там нарисовали вот этот вот узел вечности, да, узел вечности тибетский и так далее. Да. И многие наши историки говорят, что как такового флага мы не имели. Была система бунчуков именно что, с одной стороны, и с другой стороны система
тамба, ну, то есть тамг. То есть, была там чингизидовская тамга, она немножко менялась, плюс-минус от золотоордынской. Но вот именно так. То есть система флагов не совсем про нас. Система бунчуков и тамга — это вот про нас. Теперь я в ваших глазах менее европейец? И говоря о военных символах, знамя — это военный символ. Вот во всех источниках упоминается, что перед битвой кочевники, тюрки, монголы закрывались, сидели у себя там в юртах и начинали сражение аруахи. То есть была битва аруахов, гремела. И при этом, по свидетельствам очевидцев, прям были слышны звуки, там, лязг железа, топот жеребцов, крики раненых. То есть шла битва сначала аруахов. И фактически в те времена, доатеистические, это было нормальным явлением. Сначала сражалось магическим образом два духа. Дух этого народа сражались, а потом оно уже в материальном плане выражалось. Магия первична, потому что идея первична. Вы сначала думаете, мен қайда барам екен деп, не кием, қай жерде тамақтанам деп ойлайсыз да, так елестейсіз, уже магия басталды. Әр адам маг, әр адам өзінің өмірін басында ойлап табады, елестейді, одан кейін уже материалдық өмірде пайда болады. Тәңіршілдікте, мысалы, дұрыс емес шығар оны классикалық дінмен салыстырған, бірақ та иерархиясы бар ма? Вот классикалық дейсіз, ол классика. Кім ойлап тапқан? Именно мынау классикалық. Мен. Таяу шығыстың мактардың осы нәтижесі. Бар ма? Мысалы, қазір исламды алатын болсақ, муфти, имам, наиб имам, орынбасары. Сол секілді сондай бір иерархиясы бар ма өзінің? Сол ең қызығы сол, ешқандай иерархия жоқ. Бұл тәңіршілік деген табиғи жүйе. Адам ойлап таппайды. Қасиет адамға қонады, и сол қасиет арқылы адамға аруақтар айтады. Сен емші боласың, сен бақсы боласың, сен көріпкел боласың деп. Оны адам өзі таңдамайды. Тіпті жоқ болмай қояйыншы дейді, басында бәрі сөйтеді. Қасиет қонса, менің бауырыма қонсын дейді. Қашады одан. Өйткені расында ол қиын қызмет. Адам өзі таңдамайды. Бұны таңдайтын аруақтар. Бұл табиғи. Өйткені мысалы менің руымда болса, тегімде болса қасиет, қонуға мүмкін. Егер болмаса, ешқандай мүмкіндік жоқ. Тек қана бұл генетически солмен құбылыспен байланысты. Ал аруақтар деп атқан ата бабамыз ғой, қайтыс болған. Мысалы, басқа діндерде жәннат дейді, скандинавтар вальхалла дейді, мысалы. Аруақтар қай стадияда жүреді, қай әлемде жүреді, маған сол қызық. Аруақтардың қолдауын күтеміз, мысалы. Өлгенде айтасыз ғой? Жоқ. Маған әлемді түсіндіріп берсеңіз. Былай ғой, тәңіршілікті көбісі айтып отырсыз ғой, классикалық деп, діндер. Сол классикалық деп ойлайды, что бір, как будто бір қалыпта сияқты, бір ойда, бір догматтар, ондай жоқ. Неше тәңіршіл елдер бар, әрқайсының өзінің бір көзқарасы бар. Біріншіден, екіншіден, түрлі заманмен де сай. Мысалы, сақтардың кезінде адам сол бір баққа көшеді деп өлгенде дейтін. Бір бақта сол жерде мәңгі аңшылықпен айналып жүреді. Сондай бір әдемі көзқарас болған. Маугли да, так, по-моему. Он ушел в край вечной охоты. Сол сияқты да. Тіпті ана кімдердің, аврамистердің көзқарасы именно содан шығады. Адам өлгенде сол бір бақ деген, парадайз деген, парадисі сақтардың көзқарасы. Енді ол Иранның сөз. Кейбір көзқарастар енді кішкене менің үшін дамыған сияқты. Айтады, адам, біз көшпелі елміз ғой, негізі адам мәңгі көшіп жүретін бір құбылыс дейді. Мәңгі көшеміз. Өлгеннен кейін де бір жерде емес, 99 әлемде көшіп жүреміз дейді.
Мен үшін бұл өте жақын. 99? 90 это условный бір сан ғой. Окей. 99 мың деңіз мысалы. Окей. Нақты ма? Жалпы көшу ол все равно циклично, неважно сколько их. Окей. Қанша сұрай берсеміз де бұл жақ бізге ашылмайды, адам балаға. Өйткені біз кімбіз? Пендеміз. Өмір деген шексіз. Дүние деген құпия. Құдай деген не? Тағы 10 мың жыл дауласып жүреміз. Ешқашан ашылмайтын ақиқат тек қана өлгеннен кейін өз көзімізбен көреміз. Бірақ тірі адамдарға жеткізе алмаймыз. Тіпті ол сұрақты аруақтарға, түрлі рухтарға, құдайларға рәсім өткізген кезде пенде болып қойып жүрген, өлгеннен кейін не болады деп жауап бермейді. Өйткені өмір құпия. Ақиқатты білем десеңіз, ақиқатты жоғалттыңыз деген сөз. Ақиқатты өмір бойы іздеу керекпіз. Знаешь, когда говорят, типа, вот в США чернокожие, они обнаглели, уже 150 рабства нету, то эти люди забывают вот один жесткий момент. Какой? Сегрегация? Это тоже, но есть, короче, такая тема, как redlining. Это такое, что если ты живешь в черном районе, он такой прям красной линией обозначен, то ты не имеешь доступа к ипотеке, суду не можешь получить в банке, вот эти все вещи, кредиты, просто потому что ты живешь в черном районе, понимаешь? Сонда ақшаны олар басқа жерге жұмсаған ба? Ну, типа, черные районы неблагоприятные для инвестиций. Вот, это называется social disinvestment, когда ты забираешь деньги из определенной сферы, там, или определенной местности в другие сферы. То есть она не развивается, понимаешь? И это влияет, особенно в США, сильно очень на систему образования. То есть там же местные школы, они на местные налоги. Если у тебя нету суды, нету страховки и так далее, то плохие школы. Из плохих школ выходят люди, которые имеют плохие навыки и не имеют потом работы. Понимаешь? Америкада негізінде қиын ғой ақша жағынан. Сондықтан да көп ата-аналар ақша жинайды да, бала жастайынан бастап, ол 18 жасқа дейін толғанға дейін оған кәдімгідей университетіне, оқуына, банағы сақтандыруына ақша жинайды кәдімгідей. Мүмкін акцияға да салады, мүмкін депозитке салады, кәдімгідей олар қорын жинайды бір. По идее, это же в целом инвестиции в будущее, да? Потому что инвестиции — это не только деньги. Инвестиции — это вот твое время, твои действия, там, то, что ты читаешь, то, что ты говоришь, с кем ты общаешься, все это социальные инвестиции бывают. Поэтому жизнь — это в целом инвестиция во что-то. Вся жизнь наша. Нақты инвестиция, құнды қағаздар, акциялар туралы айтатын болсақ, бізде отандық Freedom Broker бар. Ол жердегі аналитиктер саған бәрін сараптап талдап береді. Соларға жүгініп, сен құнды қағаздар, акцияларды ала аласың. Қазақ байса... Инвестор болсын. Это не является инвестиционным советом, а за инвестиционными советами прошу к Freedom Broker, там работают профессионалы. Если я правильно... Я сейчас опять буду говорить в западных терминах, уже извините. Уже привыкаю. Да. Но есть такое понятие, как пантеизм. Пантеизм — это когда ты олицетворяешь пословного бога, божество с природой. То есть это вот природа, космос, вселенная, все циклично, все в своем черном идет. Человек в этой как бы системе, он просто один из элементов. Нету антропоцентризма, никто не создал его по своему подобию, просто он часть этой большой природы. И я так понимаю, из того, что я сейчас слышу, это можно классифицировать, потому что, как вы сказали, да, классификация, это очень важное понятие, классификация, любая классификация зависит от классификатора. Сегодня одни говорят, что это вот так вот классифицируется, другие классифицируют иначе. Это любая классификация арбитрарна. Ну вот так вот, если классифицировать это как пантеизм в некотором роде, насколько вы согласитесь? Ну, если иметь в виду равноценные взаимоуважительные отношения со всеми явлениями, субъектами Вселенной. Да, то есть абсолютно. То есть это нету божества, которое какое-то, возможно, оно там живет на небесах, например, у кого-то, в некоторых религиях, да, или оно там похоже на человека, потому что он создал человека по образу и подобию. Оно просто, это природа, собственно, и есть Бог в этом плане. Вот такая есть концепция. Вам она близка? Очень близко. Посвящаю вас в тенгрианцев. Астафралла. Астафралла. Это нарезка. Это нарезка. Но смотрите, я так понимаю, что
и божественной иерархии нету, да, когда вот пытаются люди разложить, опять же, с понятиями западных культур и западных, в том числе языческих культур, там, будь то римско-греческий пантеон, там, любой другой, как будто вот, ну, есть верховный бог, у него там есть жена, этот верховный бог иногда изменяет, там, превращаясь в быка, гуся и так далее, там, с разными женщинами. Есть у него там братья, есть у него сестры, они как-то между собой, там, у них какие-то движухи постоянно, какой-то Санта-Барбара происходит. Этого в тенгризме нету. Или как? Ну, тенгри не антропоморфен. Угу. Он как бы все бытие. И все. Ну, вы просто сформулировали уже все, что... А у Майи его супруга или она просто... Она вообще... Как там происходит? У Майи она, я? Есть какой-то еще подземный ерлик или ерик какой-то там хан? Вот давайте смотреть. Есть теория, есть практика. Вот в плане теории... Есть очень много видений, я говорил, у каждого тенгрианского народа еще и в течение тысячи веков различные представления, да, теоретические. И мы еще 1000 лет будем спорить, кто прав. Правы все. А есть практика. Вот я практик. Когда я столкнулся с тем, что в теории полный бардак, ну, во всех религиях бардак. Потому что даже ислам делится на 72 течения, да. Любое, да, и еще будут возникать секты, уверяю вас, в любой религии так. Лучше заниматься практикой. Пока ты решишь, кто такой Эрлик, кто такой там Умай и так далее, ну, өмір өтіп жатыр ғой. Бала-шаға асырау керек қой, ауруды емдеу керек, так? Поэтому нужно заниматься практикой. А если с практической точки зрения, то тенгри воспринимается как течение нисходящей энергии сверху, с космоса. Когда обращаешь, тәңір десеңіз, байқап көрсеңіз, бір медитация жасап, жоғарыдан энергия түсе бастайды. Умай воспринимается как энергия восходящая. Это то же самое, как в индуизме нисходящая шакти, восходящая кундалини. Все вот эти чакры, энергии, все это точно так же, как руки, ноги есть у каждого человека. И течение энергии точно такое же. Просто в тенгрианстве мы работали с их йогами. Есть существенная разница, что они добиваются того же результата путем долгого, тяжелого труда. Многочасовые медитации, там, аскетизм, там, мясо не едят, еще что-то такое. А шаманский метод – это метод мощного натиска, внезапной атаки, шабул всех. Раз, и все, у тебя все работает, все энергии текут, блоки, фук, и снимаются. То есть энергии те же, метод другой. Поэтому, если со мной говорите как с практиком, то нужно говорить о практике. О теориях это к философам. Не, мне интересно. Они любят пофилософствовать, не занимаясь практикой. А мне вот практика интересна, вот типа намаз сияқты бар ма ол жерде күніне молитва иә күнде жоқ. Мысалы сіздің әке шешелеріңіз қай жерде, қай қалада? Атырауда. иә. Күнде звондасып жүресіз ба или минут сайын ба? Сирек. Күнде 5 рет па? Сирек, өте сирек. Ниет болғанда, иә. Вот мамам дауысын естейін ба дейсіз ғой, или әкеммен бөлісейін ба, бір ақыл сұрайын ба деп звондайсыз ғой, ниет келгенде. Түсініп отырсыз ба? Ешқандай бір режим дегенде жоқ. Ниет болып тұрғанда арнайы жасайсың. То есть здесь, то есть как-то было, да, если я не ошибаюсь, это очень сейчас популярная формулировка, по-моему, это был тюргешский Каган, и когда говорил, что мы не рабы там какого-то божества, а мы дети его. И вот сейчас ваша ассоциация, которую вы привели, да, то есть ребенок, отец, ну там мать. То есть вы как бы тебе не нужно 5 раз звонить в день, чтобы любить его, так имеется в виду? Да. А вот, кстати, про тоже... Любовь — это бессистемная же вещь. И любовь — это спонтанная, стихийная. Да, безусловно. Конечно. Ты любишь без... А вот Жомарт спрашивал про ад, рай. Потому что я понимаю, в авраамистических религиях есть такая вещь, и это действительно, это фишка, наверное, этой религии, ну, в хорошем и в плохом тоже смысле, что есть определенные рестрикции. Ты либо хорош в этом мире, и потом ты попадаешь, получаешь награду в виде рая, либо ты плох в этом мире, там этически не подходишь как-то и попадаешь в ад.
А куда попадают тенгрианцы? Хорошие. Все тенгрианцы попадают в рай. Я просто вспомнил Это про собак же? Ну, это... Бля, ладно. Вообще Ну, это куда попадают мультик же, тенгрианцы? да. Да, это мультик. Ну, как я выше сказал, мне ближе всего формулировка того, что мы вечно кочуем по 99 мирам. То есть это всегда хорошо просто? Ну, как всегда хорошо. Ну, мы, бывает, и возвращаемся, потому что, ну, на второй год, да, если не выучил урок, или твоя миссия необходима в связи с твоими особыми какими-то характеристиками, тебя опять посылают сюда. То есть переселение душ бывает такое здесь? Ну, обязательно. А, На стеле Культыгина есть конкретная запись. Все люди умирают, пока Тенгри не даст им жизнь снова. И, опять-таки, исходя из практики, прекрасно видно, человека смотришь, у него, ну, косяки перед там, допустим, здесь его напрягает его жена, а в прошлой жизни он ее напрягал. Окей. И, получается, он должен отработать. Как это называется? Реинкарнация душ покоя? Да. То есть тут есть оно, да? Я заметил, очень много есть перекликаний с религиями, скажем, ну, да, условно, да, большого субконтинента Индия. Вот это с чем связано? Йоги отлично нас понимают, потому что вот только начнешь с ним работать, его сразу по всем чакрам пробивает, и он тук закрывается. То есть они же работают на энергиях. И вот любой экстрасенс, любой колдун приезжает на нашу землю, начинает шарахаться. Вот у этого прет, у этого энергия. Земля там, да. У меня друг индеец приезжал, мы здесь встречали его, он там, не знаю, сағат сайын тоқтатып, мына жерде тоқташы, мен рәсімді өткізу керек, өзінің ана ғұрыптарын өткізіп, от жағып, иіс шығарып. То есть земля у нас священная, мощная, энергетически. Люди у нас очень магически мощные. Қасиетті елміз дейміз ғой. Не себептен? Өйткені біз енді магикалық халықпыз. Өте күшті магиямыз. Ал не үшін бізге тиым сала бастады? Бүйтпе, сөйтпе, мынау ширк, мынау харам деп. Біздің магиядан ажырату үшін, бізді әлсіз қалдыру үшін, аруақ деген әсер етпейді дейді мысалы. Аруақ деп шайқасқа шыққан елге айтып жатыр ма? Қалай аруақ әсер етпейді? Сен бақсыға барасың, емшіге барасың, ол аруақ арқылы ем салады. Аруақ келеді да емдейді. Сол себептен айтып тұрмын ғой, бұл өмір деген магикалық соғыс. Кім жеңеді? Көреміз. 5 очков Гриффиндору. Тоже было в голове, да, это? А вы когда указывали стелу Культыгина, мне вот интересно, какие еще источники обычно используются. Я знаю, есть такой Эрк-Битик, или как она называется? Книга гаданий. Вот она используется. Может быть, какие-то другие архонеесейские надписи используются как основа, откуда вы черпаете вот эти вот знания? Ну, для начала, возвращаясь к книге, всегда говорят, а где ваша книга, там, где ваши источники? Да? На этот вопрос отлично ответил великий хан Мунке. Біздің бабамызға енді түрлі елдерді миссионерлер жіберіп тұрды ғой, өздеріне көндіру үшін, чтобы мы приняли христианство, ислам, чтобы вошли в их магическое, да, влияние. Тогда прибыли французские, по-моему, миссионеры перед Мунке-ханом, типа начали его... Гийом, по-моему, что-то такое, да? Ну, не только, миссий было масса. Мунке-хане, по-моему, Гийом... После Гийома уже было. Ну, неважно. В общем, это прям упоминается в источниках. Они начинают расхваливать, естественно, свою систему. Вот у нас священная книга, Бог нам послал. И вы должны следовать тому, что Бог сказал. На что он ответил, да, Бог вам послал священную книгу, но вы ей не следуете. А нам Бог послал провидцев. Қасиет деген сөз ғой. Бізге қасиетті жіберді деген. Мы слушаем их, и потому живем в мире. Каким образом народ, который не имел никакой священной книги и толкующих ее массы там,— на протяжении 1000 лет доминировал над всем миром?
нужна ли эта книга, или нужна система природная, которую мы называем хасиет, монголы называют угдей, калмыки сякусти, саха, айдары называют. Да? То есть это некий дар, благодаря которому человек может предвидеть будущее, лечить болезни, оказывать влияние на людей, да, создавать предметы искусства. Дарханы, вот эти кузнецы, это тегін емес, так, темірші деген қасиеті болған. То есть нам не нужна никакая расписанная какая-то программа, заключающая человека в определенные рамки. Там 10 заповедей или там 3000 правил, да, как в буддизме. Нам достаточно вот этой естественной, природной, живой священной книги, которая присутствует у нас внутри, и благодаря которой мы получаем актуальные ответы на все вопросы здесь и сейчас. Согласен. Но здесь вопрос такой, что, к сожалению, эта традиция прервалась. Да? Пришли миссионеры, потом у нас был советский период, был ашар-шалак. Мы много вещей из нашего традиционного знания просто потеряли, поскольку мы народ, в том числе устной культуры. Эти вещи просто не передались, а поколение замолчало. Поколение ушло в темноту, и дети уже... Вот то, что вы говорите про меня, например, да, что ты думаешь как европеец. Ну я такой же, я не про вас говорю в целом, про тем не менее, европейскую матрицу. Это закономерно в данном случае, ну, это имеет обоснования исторические. И поэтому я говорю, хорошо, все эти знания передавались, это было естественно, натурально для этих людей, понятно, совершенно нормой. Но теперь вот человеку вроде вас, который хочет это изучать, что он использует, где он ищет знания, какие источники для него важны в понимании той самой вот исторической, скажем так, преемственности вот этих вот мыслей. Ну, какой источник? Ну, вот вы говорили, стела... Письменный, да, имеете в виду? Да, ну, стела Культигина. Возможно, там какие-то другие архаоенисейские письмена. Возможно, вы другие вещи. Возможно, вы смотрите, может быть, у наших тюркских или монгольских там коллег, назовем это так, да, или там братьев, как угодно. Может быть, у них что-то сохранилось. Как вы это... На чем вы строите свое мировоззрение? Как оно выглядит? Ну, вы перечислили их все просто. Я даже не знаю, как отвечать. На всем этом мы строим. Есть какие-то письменные источники, есть этнографические, да, обряды, традиции, есть искусство, культура. Там тоже много что заложено, просто мы не обращаем на это внимания. Соответственно, вот только сейчас начали обращать внимание на то, что кюй — это не музыкально-фольклорное произведение, а это магические воздействия на человека, на природу. То есть мы из всего этого черпаем, но главное все равно заложено внутри. Это тот самый хасиет, о котором қазақта былай айтады. Хасиетті дейді, қасіретке айналдырма. Хасиет берілген сверху как источник информации, о котором Тесла говорил, что все в готовом виде и вся информация существует. Но Теслу не ожидал. Он тоже человек с даром, с магическим, да. Поэтому его убили. Да, тут конспирология уже пошла, да. Американцы. То есть есть источник знаний, который находится внутри нас, и мы, не доверяя этому источнику знаний, как раз и получаем хасарет. То есть, как это по-русски можно сказать, не преврати великое дарование в тяжкое страдание. То есть те хасреты, которые наш народ видел на протяжении последних 200 лет, это результат того, что он отвернулся от своего хасиета. Перестал доверять тому, что у него внутри. Начали убивать шаманов, сажать в психушки ясновидящих и всячески вот уничтожать именно хасиет. Сам начал уничтожать. Перестал ему доверять. А, тем не менее, он вырывается наружу. Посмотрите, что Димаш творит. Так. Вы думаете, это просто певец, который там 7 октав берет? Он уже рак исцеляет. Есть примеры? Его же родители музыканты. Мамаса оперная певица же. Музыканты, да, но не каждый может выйти и исцелять со сцены рак. Он сам не знает этого, но он воздействует. Есть примеры, наберите в гугле, есть. Есть женщина, по-моему, с Австралии, которая на все концерты по всему миру ездит за ним, да, потому что исцелилась от рака, просто слушая какого-то казаха.
И я вас уверяю, что в ближайшее время я вижу этот процесс постоянно, да, қандай жігіттер қыздар ашылып жатыр сейчас, просто потрясающе. И величайшие люди выйдут из этой земли благодаря именно қасиету. И қасиет это не просто вот как многие думают, там ем салып отыру, қамшымен ұрып, там туға оқып. А қасиет это может проявляться, например, батырлық. Да, вышел и там шлепнул в нокаут, да, не прикасаясь, допустим. Так, или батырлықпен и вот это административная тоже, организационная деятельность, продюсерство связано. Однозначно қасиет это искусство. То есть творчески, как казахи себя проявляют, и не только казахи в мире. Это только начало, я вас уверяю. Сейчас вот это главное открыться, понимаете, и оно попрет. И будет новое поколение мира, но информационно-культурным способом, искусством, посредством искусства, посредством нравственного, духовного воздействия на мир. Потому что этот мир находится в тупике, в том числе европейская матрица. Я ее представитель, да. И ближневосточная, которые заключены в жесткие программы, прописанные раз и навсегда в книге. А наша книга живая и живая вечно. Поэтому неистребима и непобедима. И вы, ваше поколение, именно реализует эту миссию. Давайте вот так вот, мне очень интересная мысль прозвучала по поводу вот қасиета. Он проявляется у всех людей мира, но у нас лучше, потому что мы как-то там связаны были когда-то с каким-то божеством Тенгри. То есть насколько эта система универсальная вообще? То есть, например, живет человек в Чили, и живет человек в Анголе, и живет человек в Казахстане. Это американские племена. Тенгри раздает им қасиет, как ему там хочется, или там как это работает? Или они не получают қасиет, только вот Улудава, типа, наша получает қасиет, а они все остальные получают от нас лучший тумаков. Провайдер? Да. Ну, магия существует, как мы поняли с самого начала, во всем мире. Есть локальные магические традиции у всех народов. Все народы раньше были близки к природе. Все черпали энергию из леса, из реки, там, из горы, понимаете. Потом пришла так называемая культура. Возникла оседлая община, оседлость. То есть человек отгородился от мира стеной. Он решил, что так будет безопаснее ему. Потом начал навязывать природе свое видение. И во всем мире, к сожалению, таких мощных магов просто планомерно уничтожали. Все мы знаем инквизицию, все мы знаем обряд раджм исламский, который творили с шаманами, с колдунами. Ну, закапывают пояс в землю и забивают камнями. Раджиун, вот как обращались с природным явлением. Поэтому, соответственно, у них гораздо меньше. До Казахстана ислам дошел только в 19 веке всерьез. Соответственно, у нас магическая школа работала в 100% даже по описаниям вот, русских офицеров, там, администраторов, путешественников. Класс жрецов существует у киргизов. Шоқан описывал, да, вроде? Шоқан, Левшин, все. Кто здесь не оказался, все пишут, почитают бахсы, у них, скорее всего, шаманизм и так далее. То есть благодаря тому, что мы сохранили вот эту связь, в первую очередь мы кочевники. Были. И благодаря этому гармонично существовали с природными явлениями, со всеми. Вот. Это во-первых. Во-вторых, по всем источникам, не нашим, кочевники являются любимыми сынами Тенгри. Мы еще тоже богоизбранные. Мы богоизбранными однозначно, в отличие от тех, кто сам себя назначил таковыми. Потому что наша богоизбранность обоснована именно близостью к природе, к защите природы. Так же, как волк, санитар леса, да, защищает природу от вытаптывания или там, выгрызания различными как их, млекопитающими, да, парнокопытными. Точно так же кочевники занимались тем, что в ходе вот этих многочисленных экспансий, которые нам вменяют в вину, типа, Джабая, там, кровопийцы, уничтожители, а мы просто уничтожали деградировавшие элиты во всех концах света. И на их место вставала новая элита, которая со временем тоже деградировала, и тогда приходила новая волна кочевников. То есть мы исполняли функцию
очистительную такую. Окей. Соответственно, другие школы магические, им это надоело, и они приложили усилия, чтобы с этим покончить. Им это удалось в ходе вот этих последних 300 лет, но они могли уничтожить носителей хасиета, но они ничего не могут сделать с хасиетом самим. Так, и хасиет сейчас возрождается, возвращается, и во всей мощи наше магическое искусство покажет себя. И, как я говорил выше, мы одержим новую победу глобально теперь. Иншаллах. Новый Чингисхан уже родился, и вскоре мы пойдем в поход. Но это будет такой культурный Чингисхан. В смысле, Чингисхан... Однозначно. Не он, да? Да, точно. Искусство, информация, энергии, то есть бескровная победа. Просто... Культурная доминация. Какой вам привести пример? Вот в Израиле есть аллея святых. Там поставили памятник казахам. Ага. А до этого они ставили только вот своим евреям. Святым евреям ставили. И внезапно стоит памятник казахскому народу. Как они объяснили это? Потому что казахский народ священный. Он спас много евреев. Он спас много чеченцев. Он спас много корейцев. Он спас много немцев. Так. Мы такие, понимаете? То есть завтра встанет во главу угла не технология, не там доминирование цифровое, а именно нравственность, дух. Именно вот этот тот дар природный, который Тенгри вручил именно нам, не только казахам, в целом кочевникам. Просто на казахах лежит какая-то сейчас ответственность. Мы отвечаем перед всеми кочевниками, которые утратили свою государственность, там, язык, культуру. Мы отвечаем за них. Мы должны им помочь, как мы им уже помогали в ходе эвакуации в прошлом году. Уже они вот все в восторге от Я того, слышал, как казахи помогли, да? Саха, вот ребята из Бурятии, да, помогли, да, в прошлом году? По возможности, да, помогали. И они практикующие тенгрианцы по своей натуре? Ну, разные. Есть и практикующие, есть и такие же, как обычные молодые ребята. Девчонки, клубы. Девчонки, клубы и тенгрианство могут сочетаться же, да, нет? Я видел такой мерч, рекламу мерча. Ну, типа тенгрианские одеяния, они продавали одежду. Саханың қыздары. Вот. Ну, там же нету, то есть вот вы, например, не практикуете запретов в виде, например, алкоголя, там чего-то еще. Да, кстати, да. Насколько это... Вот мы знаем, что, например, в некоторых авраамистических религиях есть определенные запреты. Например, запрет на... ну да, на какие-то гастрономические, на еду, да, на алкоголь. Ну да, гастрономические. На там, скажем, прелюбодеяние, так называемое, да, на сексуальные связи. Да, зина, так называемое. Да. В тенгрианстве этих запретов... Вот, например, как вы живете вообще? То есть какие у вас... Как вы живете? Как с марсианином разговариваете? Вы с казахами не слышите? Я казах. Я живу как казах. Вы что, как к сектантам нам относитесь? Біз қазақшылықты дамытып жатырмыз. Олай айтқан жоқпын. Мысалы, сіз арақ іше аласыз, иә, мысалы. Мен ішпеймін арақ 20 жыл бойы. Бірақ іше аласыз. Любой іше алады, тесік бар ғой. Мен тағы не істей алатынымды айтайын ба? Мысалы, обрядтарыңыз бар, иә, мысалы. Адамдар өмірден кетеді, мысалы, иә. Соны жаназа емес, не жасайсыздар? Қалай көмеді адамды? Иә, өлгенде. Өлгенде адамның, қазақтың заманауи жерлеу дәстүрлері көбісі тәңіршілдерден қалған. Мысалы, ас беру, иә. Исламда жоқ ондай. Тіпті тиым салынады. Өлді ме, бітті. Ас береміз. Сосын жеті шелпек бәріміз білеміз, иә. Ол енді аруаққа арналған ғой. Тиверсін, иә. Иіс шығару дейді. Ол да ширк деп саналады исламда. Так что жеті шелпек пісірген ас беретін қазақтар ширкачи, мұсылман емес. Тағы не, бұрын енді қазір білмеймін, кейбірлерде сақталынған, кейбірлер енді үйтпейді, шырақ жағады.
адам өлген, естіген шығарсыз. Иә, білемін. Атырауда сақталған, иә? Жоқ, естідім, Атырауда өз көрген жоқпын. Адам өледі, басында шырақ қояды, 40 күн бойы жағады шырақты. Сосын бұрын денесін мәйіт жуады ғой. Иә. Сол арналған, ерекше бір арналған қолғап болған. Сонымен жуады. Окей. Одан кейін бір жерге тыға салады. Сол қолғаппен сосын ем салады екен. Адамды ауру алып кетеді екен. Бұрын болған, қазір енді естіген жоқпын. Бар ма? Жоқ ондай. Сосын не бар? Енді мазар деген ол да исламда, вот классикалық исламда жоқ ондай. Жай топырақ. Топырақ, да. Максимум бір тас қоясың болды. Мазар деген қорған традициядан шыққан деп ойлаймын. Тіпті Сармат кезіндегі 2000 жыл бұрын батыс Қазақстанда сақталынған мазарлар, сарматтардың. Исламдан бізден көшкен шығар, тақиямен бірге. Тіпті ай деген оғыздар әкелген ғой, исламда болмаған. Ай именно оғыздарда болған. Ай деген моңғолдың тіпті туында бар ғой. Да, снизу вверх он, рогами. Тіпті біздің туымызда бар ғой, қыран. Сол да айға ұқсас қой. Моңғолдың туға ұқсас. Күн мен ай. Сосын негізі шығарғанда дәл қазіргі шығады ғой, арабский аниматор өздерінің рэптерін оқиды. Оның орында қазақтар осы қайтыс болған адамға арнап бір өлең шығарған, аруақтарға арнап. Мұны сендердің бауырларың қатарыңа кетіп жатыр, оны қарсы алыңдар, өйткені жақсы адам болған деп, мынау деп. Болды, тағы не бар? Жоқтау бар ма Атырауда? Білем, не екенін. Бізде бар. Ақмола облысы. Көпке естірген жоқпын Атырауда. Ол да магия ғой, оны енді негізі психологияда катарсис дейді ғой, өз-өзін босатып, негативтен. Оны шығару керек екен. 7-сі, 40-ы, 100-і, жылы ол қайдан? Исламда жоқ мұнда. Жоқ, білем, арабтарда жоқ ондай. Жоқ, Ол да сол жерден туған ба, әлде өше санкретизм ба? Басқа жерден келген ба? Қай жерден келген? Бабамыз да өткізген. Геродотта бар ғой сақтар жайлы. Жомарт айтқанын, мы многие вещи, которые не являются исламскими, но мы видим их среди нас, и мы практикуем их, мы считаем их тенгрианскими априори. Но некоторые могут иметь какое-то, например, зороастрийское происхождение все-таки, да? Какое-то там митрианское происхождение. Вот про это. Там Аластав, например, кажется ближе к зороастризму, чем к, скажем, тенгрианству тому же самому. Вот такие мысли рождаются тоже. Это, во-первых, надо все изучать и доказывать. Во-первых. Во-вторых, когда говорят, вот зороастризм был, потом манихейство, потом несторианство, найманы были христианами, сендер шоқығанский деп жүреді. 2005 год, кажется. Ол жағын дәлелдеу керек қой. Мысалы, зороастризм жарайды Түркістан жақта, да? Шымкент жақта болған шығар, өйткені табылады ғой, Асуари. Так, адамды үлкен бір куршынға. Да, именно вот Иранға жақын өлкелерде мүмкін болған шығар. И то бір қорған табылса, например, вот именно зороастризммен байланысты, так, жерлеу рәсім. Енді о жерде түгел адамдар қабылдады деп айта алмаймыз ғой. Мысалы, мен ескіте тұрамын, о жерде иеговистердің орталығы. Кімдердің? Иеговист. Иегова. Свидетели ма? Иә. 1000 жылдан кейін археологтар сол храмдыларды тауып, айтады, есіктегілер бәрі христиан, иеговист болған деп шығады ғой. Солай ма? Или наймандар шоқынған дейді. Жарайды, Күшлік хан, есімі Давид болған, ол дәлелденген енді. Тіпті Кетпуға бабамыз да. Ол да, по-моему, христиан болған сияқты. Ал түгел ел қабыл алса, одан бір рудименттер қалу керек қой. Дәстүрлерде, мысалы, артефакттарда, так? Ол тек элита, мысалы. Түк жоқ қой. Енді бүкіл елінен 3-4 адам қабыл алса, айтуға болмайды ғой. Тәңіршілік деген, қараңыз, салт дәстүрлерімізде сақталған ғой.
бар иә. Иә, бәрі сақталған, әлімге дейін сақталған. От дейсіз, енді отпен байланысты ғұрыптар әр елде бар, әр рухани дәстүрде бар. Так что тіпті мына достарым бар ғой Үндістан деймін, Американ үндістер, нейтив Американ. Олар қонаққа келген, арнайы емшілермен таныстырғам. Ем салғанда түк айырмашылығы жоқ қой. Бірдей аластағаны, анауыны. 30 мың жыл бұрын ба, қашан кетті олар? Сол жаққа басқа құрлыққа 30 мың жыл бұрын ба, қашан кетті? Түк өзгерген жоқ. 3 волны. Сол келіп бар ғой біздің ана жусан, полынь, жусан деймін. Оны көріп, сендерде бар ма дейді, бұл шөп. Қалжыңдайсың, біздің шөбіміз ғой. Жоқ, біздің шөбіміз деп шықты. Олар да именно оны алады да, аластайды екен. Түрлі рәсімдерді өткізеді. Қандай племя бар? Чироки ма? Жоқ, менің досым Нью-Йорктағы индейцтер ма? Кім еді? Манхэттен. Есіме шығып кетті. Нью-Йоркта тұрады. Есімдерін қалдырған ба екен олар, қызық? Өздерінің Джон, наверное, такие, да? Ағылшынша береді ғой. Мүмкін есть такое типа домовое имя, которое только он называет только дома. Окей. Типа он вообще нигде не фигурирует, только дома так называют. По-моему, такое слышал, у них такая практика есть. Это очень типа важно для них. Я играю иногда в компьютерные игры, есть такая игра «Цивилизация» называется. Очень советую, кто любит. На самом деле я могу в нее типа 8 часов играть, 9 часов. Ну, я сидел на ней, что вы рассказываете? Да, 4, например. И там выбор религии есть, там есть разные. И там вот есть тенгрианство. И там такой значок. Крестик? Нет, там не крестик, там такой на черном фоне белый орел, который так немножко растекается, как будто он нарисован как шаманский. Вот по-вашему, какой символ у тенгрианства, вот в вашем понимании? То есть это вот я видел кресты, которые, как это крест, но он так повернут. Ну, этот тенгри деген жазудың өзі. Да, вот иногда идет. есть такой, 4 руны и шанрах вот такой вот. Как это сейчас вот уже какое-то есть понимание? Устаканилось это название или вообще, название, говорю, эмблема или нет ее? Ну, у нас же нет системы прям, чтобы кто-то утвердил, там, заканонизировал, там, подписал. Ну, для вас? Для меня крест абсолютно с палеолита идет знак на наскальных рисунках везде в наших қазақтың оюлар бар ғой, төрт құлақ деген, да, допустим. Это төрт құлақ, извиняюсь, и в Америке есть, и у венгров, там, по всему миру. Даже Непалға жеткізгенде төрт құлақпен оюмен көпшікті сыйласақ, олар рас алып жатыр, таңғалмай, сұрамайды, не ол? Білесің бе не сылған осы жерде деп сұрасақ, ваджра ғой дейді. Ваджра. Олардың бар ғой, ваджр, у них объемный. Да, буддийский, как когти. Когти болғанда это қошқар мүйіз ғой, қошқар мүйіз, төрт құлақ болып шығады. А там вот получается крест не такой, а вот такой, да? Он как будто больше, типа так. На все вариации крестов встречаются, я говорю же, от Америки до... Нет, ваш. Что наш? Сіз айтқан бана белгі қандай крест? Ну, я могу вам скинуть, вы потом прилепите в эфире, который я покажу, самый древний. У вас есть сообщество, там, друзей, единомышленников, тенгрианцев? Имеется в виду өздеріңіз. Да, не джамат, конечно, но комьюнити, назовем это так. Ну, есть, присоединяются, у нас нет прям такого, что там собираться по средам, как протестанты там. Петь хоре, да? Да, аллилуйя, там, да. Ну, проводим обряды какие-то, да, допустим. Я про них и спрашивал, а вы мне говорите, мы обычные казахи. Мне вот про это интересно, какие обряды? Обычные казахи встречают Наурыз. Это астрономическое событие, древнейшее. Күн айдың тоғысуы. Да. Окей. Есть Нартуган, который у нас, может быть, подзабыли, но в Хакасы, например, в Туве там встречают. Это декабрь тоже. 22-21 декабря примерно? Да. Типа, который Каратун называется еще, да? Да. Темная ночь самая большая, самая долгая ночь. Да. Зимний. Есть осенний и есть весенний, летний. И вот эти вот скоро вот будем встречать 21 числа. Ну, астрономические события. Мы являемся частью всего глобального вселенского действия.
Поэтому просто как бы Мне в ритме, кажется, в гармонии с ним. тенгрианцами еще знаете, кто был? Наполеон и Гитлер. Сен белгісін айтып тұрсың ба? Нет, потому что индийский они же, то есть нападение на вот Россию, а потом Советский Союз было 21-22 июня. Ну, это просто потому, что ты можешь использовать световой день как можно дольше. Да. Во время Гитлера это было очень важно для авиации. Но вот видите, как просто все. То есть это самое природное, ты не можешь этим бороться, ты должен это использовать. Ну, то тоже... Гитлер тенгрианец. Так и напишем. Свастика біздікі ғой, бізден шыққан. Индийский емес па ол свастика? Индияға бізден жерден көшкен ғой. Пілдің белгісі, ол піл құдайдың аты кім? Ганеша. Ол не, күн ғой, күннің көзі, солярный символ. Солай ма? Свастика, да. Потому что я видел у монголов, у них везде свастика. То есть они просто рисуют свастику, у них на одежде, то есть у юрнек это их, понимаешь, да, свастика. Да. Во многих этих. И, ну, им пофиг. Типа, это было до Гитлера, мы вообще не знаем, нам не важно. В Карагандинской области нашли медальон со свастикой бронзовой эры. Бізден шыққан ғой. Ариялар бізден көшіп кеткен. Ресейге жетіп жүрмесін, казах нацисті деп. Олардікі сол соңғы 300 жылын өмір сүретін адамдар ғой олар. Оларда да бар свастика, айтпақшы. Да? Орыстарда, да. Жоқ, оларда қазір болса да таңғалмаймын. Типа косоворот. Сварог бірдеңе деймін. Коловорот. Коловорот. Точно. Это вот неошаманизм, который русский так называют. Айтпақшы, анау шаманның аты кім еді? Путинді қуып жіберемін. Габышев. Ол айтпақшы тәңіршіл ғой, жатпай ма? Шаман ғой. Шаман. Шаман это жрец тенгрианства, можно так назвать. Да. Окей. Один из. Короче, мындай вариант оқығам. Шойгу ол Тыванның кісісі ғой, қызылдың. Тувинец дей ма? Тывал, короче. Саха ғой ол, Габышев. Жоқ, кімді айтам? Шойгу. Шойгу. Қорғаныс министрі. Кунжигутыч қой. Кунжигутыч, да. И сол өзі не дейді? Тәңіршіл дейді. Примерно, это вариант. И сол айтқан дейді Путинға, мына жігіттің магиясы бар. Жолдан тоқтату керек. Сондай бір ой оқығам. Я расымен тоқтатты ғой ол жігітті. А там же ты видел, он когда шел, эти провластные шаманы его пытались, короче, остановить. Вот эта борьба была, как в Саут-парке, вот это вот. Видели, нет? Да. Они не остановили его. Нет, Габышев сильнее был. Да, его аруахи сильнее. Ну да. А вообще вот аруахи, у меня всегда интересно было, раз уж такая возможность есть спросить. Аруахи, которые потенциально или там теоретически поддерживают, например, человека, вас, к примеру, это все ваши предки или те предки, которые там отличились в чем-то, или вы их любили, или они вас любят? То есть, или увидели. Ну, мы все люди, мы знаем, что у всех людей бывают свои недостатки, да, кто-то там, например, что-то плохое сделал в роду, кого-то там, например, выгнали, кто-то умер неправильно, и что-то еще. Вот аруахи это все? Или как это работает? Типа сегодня один аруах, завтра другой? Или они вот вокруг вас постоянно? Как это работает, например? Каждому человеку прикреплен персональный аруах. Они это решают на совете. Кто вас будет крышевать конкретно. То есть это вы даже не можете не знать его. Может быть удаленный там. Это может быть там 18-я ата, например, да? Запросто. У нас есть один парень. Пятикантроп еще может быть. Поржали над ним, короче, он спрашивает, типа, ну, меня кто крышует? И вот несколько человек его смотрят, ну, көріптели. И что-то, говорит, непонятно, кто такой, одет как испанец. Есть вот 16 века, есть вот эти колонизаторы, которые испанцы. Конкистадоры такой, да? Да, вот еще как бы настолько непривычно. Обычно, ну, смотрят, типа, ну, қазақтар, да, аруахи приходят. Кимешекпен там, или жас қыздар болады там, или жас батырлар. А тут испанец. И вот сейчас он должен сделать ДНК, может быть, у него испанцы, у нас, у казахов 17% же европейской крови. Анау тәңіршілдікте эволюцияға қалай қарайды? Мысалы, эволюциялық даму деген бар ғой, анау Дарвин айтпақшы. Маймылдан жаралдық деген. Оған қалай қарайды? Мен арнайы зерделеген жоқпын осы тақырыпты. Не исключает деген тема ғой бұл жерде. Как вы считаете? Бауыржан Момышұлының айтқаны бар ғой, Дарвин маймылдан туылса туыла берсін, мен бөріден туылғам деген ғой. Это же очень похоже на понимание природы как вот какого-то процесса. То есть есть в этом мудрость. Ну, то есть нас, видимо, никто не создал. Хотя, если не ошибаюсь, как раз-таки Стелла Куртикида там говорится, да, когда... Что там было?
когда сверху было только синее небо, а внизу черная земля. Были рождены сыны человеческие. Да, и поставлен был над ними каган, и имеющих колени он заставил преклонить колени, и имеющих шеи заставил склонить шеи. Это очень сильное, конечно, такой стейтмент прям жесткий. Имеющих колени заставил преклонить колени. Да. Ник Вуйчич в это время не жил. Я думаю, нам надо относиться к жизни легко, как уже нравится. К квесту. Как к веселому приключению, когда не знаешь завтра, что будет. Ну, даны, конечно, люди, курипкели вот эти нам даны, чтобы выстраивать какую-то просто программу, да, твоих действий, но невозможно все предугадать, и даже великие курипкели, из которых я знаю, они совершали ошибки. То есть матрица будущего меняется. Курипкели — это провидец. Да, бәрін көріп Пифия, келеді. да. Пифия, иә. Матрица. Невозможно все знать. И не надо. Тағдыр мен бақ. Бұл жерде орын бар ма? Тағдыр мен баққа? Әрине. Оны өзгертуге бола ма, әлде ол құбылмалы ма? Дәстүрде тағдыр пешенеге жазылған дейді. Не жазылған? Пешенеге. Или маңдайыңа жазылған дейді. Маңдайым. Ну, не буквально. Жазылған дейді негізі. Программа бар негізі, сіздің өміріңіздің. Сол оны көріпкелдер көріп айтады ғой, сенде осылай. Бірақ маған ұнайтын бір концепция бар, мен кездескем. Өмір дейді, Тойбодым деп аталған өзен. Қалай, тоймадым? Тойбодым. Ол не тойбодым? Тоймадым. Тойбодым деп шығыс түрк тілінше ғой, тойбодым. Тоймадым деген өзен. Сол өзенде нелер, қайықтар, қайықтың ішінде адамдардың жандары. И көбісінде не дейді, весло не дейді қазақша? Жоқ, короче. Анау пираты Карибского моряда көрсетті ғой, мысалы. Жаңағы кетіп батады, ата бабасы қайтыс болған. Сол сияқты, короче. Мүмкін есімде жоқ. Бірақ сол түсініп отырсың ғой, арна қай жерге апарады, сол жерге енді барасың. Так, бірақ кейбіреулерде дейді бар. Сол весло, да, весло не дейді қазақша? Айтам. Ескек, точно, ескек. Кейбіреулерде бар, олар енді өзінің ниетмен, тілекмен байланысты жерге бара алады. И бір күні Тәңірдің өзіне, Тәңірдің жағасына или Тәңірдің теңізіне жетеді дейді. Кейбірлер ғана. Енді мен рекламамен айналысқам, 95% адамның түк шешпей, бай программ деп жүре береді. Түк ойланбайды, қай жерге тартады, по течению плывут. Енді өмір деген осылай. Мен мындай сұрақ қойғым келген, такой маленький хит барады. Біздің күнделікті өмірде істеп жүрген нәрселердің қайсы тәңіршілдіктен шыққан? Бана ұшықтау болсын, айтып шықсаңыз, ең базовый күн сайын жасап жүрген нәрселер. Мысалы, тамақпен ойнауға болмайды дейсіз ғой. Иә. Ойнамаймыз, иә? Бала кезімізден. Үлкендерге орын бер дейді, иә? Жалпы үлкендерді сыйла, үлкен адамның жолын кеспе дейді. Аурулы адамға күлме дейді. Жалпы сосы бізді тәрбиелеген әжелеріміз, не айтқан ата-аналарымыз, оның бәрі сол тәңіршіліктен шығады. Сол нағыз біздің насихаттаушылар, уағыздаушылар біздің ата-аналарымыз, ата-әжелеріміз. Олар енді ешқандай Құран оқыған жоқ. Совет үкіметінің әсері бар, әрине. Бірақ ол да кейбір жерлерінен сай келмеді ғой. По-любому қазақи үйретті ғой. Мысалы, мен Алматыда туып өскем, ол кезде 70 жылдарда біздің үйімізде 55 семья тұратын, тек қана 5 семья қазақтар. Бірақ мені, мысалы, мен 4 жасқа дейін бір сөз орысша білмеген. Менді қазақи енді тәрбиелеткен. Сөйтіп қазақтар енді
мынау совет үкіметінің әсерінде кішкене неткен ғой, бізді қорғаған содан. Көбісі біздің тәрбиеміз қазақи, көбіміз тәрбиеміз сол тәңіршіл мәдениеттен шығып тұр. Вот какие мы есть, это вот наше тенгрианское, сол бабамыздан келе жатқан тәрбие. Просто тоже бір мысал айтайыншы, ас қайыру деген бар ғой, вот как-то вот автоматически істейміз ғой, исламмен байланысты деуші Аллах акбар деп қоямыз. Исламда ондай жоқ. Ас қайтару, иә. Иә. Тұрып кетеді просто. Тұрып кетеді, дастарханды басады аяқпен. Оны білмеймін енді. Басады, аттап жүреді. Бізде ондай болмайды, дастархан қасиетті. Исламда ондай жоқ. Так что 99% біз тәңіршілміз. Именно біздің өмірімізге қарасақ, істеген істерімізге, айтып жүрген сөздерге емес, біз ауыз мұсылмандармыз. Давайте попытаемся предвосхитить комментарии и, в принципе, вопросы к вам, и тоже задам от себя. Я точно знаю, что будет сказано, да, что ислам – это огромная часть казахской культуры, и мы сформированы как народ мусульманский. Народ мусульманский не означает арабский народ. Разумеется, огромное количество местных верований вплетаются. И так всегда, например, то же самое с российским православием, с англиканством, с католицизмом в разных странах. Вот, это с одной стороны. С другой стороны, ну, те же самые слова типа «бата». То есть «бата», если я правильно понимаю, это происходит от арабского... Фатиха. Казахизированная фатиха. То есть это просто то, с чего начинается такой условный жолдал, да, хороший. Вот. У вас как к этому отношение? То есть я так понимаю, что вы постоянно сталкиваетесь с какими-то комментариями или вот, ну, просто разговорами, что вот есть ислам. Насколько вы уживаетесь вот в этой экосистеме? Потому что все-таки общество у нас, ну, казахское общество мусульманское. Ну, если вас устраивает условные формальные ярлычки, вот повесил, ну, исламский, вот это христианский, вот исламский, там, и так далее, то, конечно, я спорить не буду. Но если вы называете себя поваром, но понятия не имеете ни о одном рецепте, да, даже хлеб нарежете криво, то вас поваром не возьмут на работу. И когда человек называет себя мусульманином, и не добавляет «Альхамдулла», за это в Афганистане отрезали голову пленным казахам. Вот казах попадает в Афганистане в плен. Это интернациональная война, да? Во время войны, да, 80-х годов. Его спрашивают, типа, ты мусульманин? Он с надеждой такой, что выживет, говорит, да, я мусульманин. Ему сразу отрезают башку, потому что он врет. Потому что настоящий мусульманин скажет «Альхамдулла, мусульман», да? Ну, в те времена религиозная грамотность все-таки низкая была, тут надо понимать. Ну, это конец Советского Союза, 60 лет атеизма. Этим объясняют обычно слабый ислам у казахов, но на самом деле, если по источникам смотреть, то реальное воздействие ислама началось, вот мы упоминали Чухана Валиханова, он и масса всех других называют казахов шаманистами, там, неверными мусульманские источники. И приводят конкретно в пример, что они творят, да. Даже если говорить, что ханы казахские, да, принесли ислам, как бы ему покровительствовали, но у каждого хана был бахсы. Это я то, что назвал. То есть огромное количество местных верований включается так или иначе в общую канву. То есть порог в ислам, вхождение в ислам не такой большой на самом деле. Ну, я же говорю, это влияние последних 200 лет, из которых 70 лет были советские, атеистические. А ясауи, а тарикаты, а вот эти все вещи, которые... Да, а суфизм, а бекет-ата. Они же в этом плане же все-таки исламское влияние, ну, возможно, обрядовая часть была бедной, я с этим согласен. Понятно, почему разрозненные, ну, атомизированные племена могут практиковать собственные какие-то практики, это нормально совершенно. Для общества доиндустриального тем более. Но, тем не менее, понимание вот этих вещей, и бата, и суфийская традиция, вот эти все распространения, они все-таки так или иначе имели, наверное, место? Ну, может быть, не в том уровне, о котором мы сейчас говорим, да? То есть сейчас немножко по-другому все.
Как мы говорили про зороастризм выше, да, что если найдены некоторые очаги зороастризма на территории Казахстана, не факт, что абсолютно все жители здесь местные были зороастрийцами, так? Соответственно, если брать Исауи, то это абсолютно городская, да, исламская культура. То есть сарты являлись мусульманами, кочевники были язычниками. И это прослеживается во всех 100% источников. Некоторые упоминают, да, они называют себя магометанами суннитского толка, но очень слабо исповедуют религию. Мечети не имеют, мул нет. Ну, опять-таки, по фактам источников, ислам к нам приходил, самая активная его часть, это благодаря татарским муллам, да, которым платила жалование Оренбургская пограничная комиссия. Так, и, соответственно, казахи относились к ним как к жалким кремлевским агентам. И часто, говорит, плетью их, понимаете, осаждали. Бухарские мулы до этого. По бухарским тоже отличные есть источники, их масса. Можете посмотреть у меня видео, когда казахи приняли ислам, отдельное видео, как казахи приняли ислам. Реальная вера казахов, 3 видео на канале о реке Намат на Ютубе. Там все источники, все ссылки, все цитаты приведены, никто мне их не может опровергнуть, просто ругаются. И там говорится конкретно об этих бухарских, среднеазиатских ишанах, которые заезжают к казахам, ну, такой вахтовый метод, значит, начинают записывать из Корана какие-то места, складывать это в тумар, пришивать там на спину, да, то, или что такое, то, что сейчас делают, да. И типа, вот это тебе для приплода скота. Вот это тебе, чтобы вот в семье ты был счастлив. То есть где это пропаганда ислама, там, слова Божьего, да, это чистейший ширк. Использование Корана закончите, я расскажу кое-что. Для того, чтобы гадать, да, гадают по Корану. То есть это мошенники, это волны мошенников, которые просто наживались, и там описывается, что возвращаются они с степи с отарами овец. Это многосоттысячный капитал, вообще-то, отар овец. Так? То есть шло, естественно, как и сейчас мы видим, садака, петер садака, заплати то, заплати все, иначе в рай не попадешь. Эти ребята просто лоховали, грубо говоря, казахов. Это нормально, в принципе, для... Нормально для религии, конечно, это нормально. Просто, это опиум для народа, однозначно. Где говорится про религию, всегда есть какой-то там условно, так называемый, торговцы ритуалами. Да, однозначно. Вещи, разумеется. Просто я из этой, всей вот этих мошенников хочу отличить все-таки Ясауи. Потому что он и его ученики, это были люди, несущие свет. Не ислам, а свет. Вы разницу понимаете? Или нет? Европейцы. То есть это был вдохновленный духом и истинный человек, который расстраивался даже и от того, что его окружение его не понимало и не поддерживало. То есть он опечалился и ушел под землю именно поэтому, потому что не хотел видеть безбожников, называющих себя мусульманами. А искренне уважаю Исауи и его учеников. Это отличная ремарка. Которые, соответственно, уважали хасиет, уважали наши традиции и казахскую магию в целом, не боролись с ней. Поэтому суфизм это, конечно, мощно. Отлично. Просто я к чему хотел говорить, когда вы говорите, что они там, казахи творили какую-то дичь, это написано Валихановым. Ну, я помню начало 20 века, Средняя Россия, да, и там записи, прям как попов заставляют, скажем так, ритуально заниматься, как будто это, как это, оплодотворение земли, когда это делает поп, и он не знает, что с этим делать, то есть как бы этого нету в православии, этого нету в христианстве. Ну вот есть крестьяне, да, они так живут, они как бы православные, но у них вот такой вот, такие вот древние... Ну то есть темные люди, хотите сказать? Не то, что темные люди, а к тому, что это нормально для общества в 19 веке, начало 20-го. Я помню, 12 век, если не ошибаюсь, Дания или Швеция, и там эти миссионеры объясняли датчанам, чтобы они поняли Библию, что вот, короче, Иисус, он там жесткий берсеркер, а там Петр, это его, короче, там торпеда, условно, да, он там, они там не умирают за грехи, а они, наоборот, там убивают своих врагов, короче, они имеют благословение всех.
Вот такая вещь. То есть это же вопросы... То есть мы сейчас в обществе таком живем, на самом деле, это очень важно понимать. Это модерновое общество, всеобщего образования. Оно очень, вот как вы правильно сказали, да, оно сильно покосившееся, оно сильно урезанное кое-где. Ну, такое вот оно сейчас. В обществе того времени, и это не важно, оно изначально там не изначально, оно христианское или мусульманское, или западного толка христианства, или вот ортодоксы. Просто это вот люди. Так они жили. И если мы считаем все-таки русских людей православными, даже вот с этими вот вещами, как Масленица, да, предположим, вот это вот обряды эти всякие разные, веры в барабашек и там вот такие вот вещи, но тем не менее они как бы христиане. Там, может быть, обрядовая часть слабоватая. Даже если у сегодняшней России она слабоватая. Может быть, у нас так же? Ну, я же говорю, если вас устроит просто навешенный ярлык, упоминание в Википедии, вы как бы, если вам важно успокоиться, то успокойтесь. Я совершенно спокоен. Я согласен. То есть я не сторонник просто таких формальных подходов. Я смотрю на то, что человек делает, а не на то, что он о себе говорит. А у вас не бывает конфликтов, например, да, ну, с мусульманами, с верующими, с христианами? С мусульманами у меня нет никаких проблем. С мусульманами. Проблемы с исламистами. Вы понимаете, кого я называю? Я понимаю разницу, но что вы имеете в виду, я лучше послушаю ваше фанатики. Окей. Я также не приветствую фанатиков от тенгризма, да, которые преследуют прям цель, да, қазақ тәңіршіл болу керек. Сен неше қазақты там бабаның жолына тарттың. Мен не үшін тарту керекпін? Өзі шешу керек. Так? То есть это фанатики от ислама, фанатики от тенгризма. Это абсолютно для меня одинаковая категория ограниченных, невежд, не понимающих вообще смысла жизни, идеологии, веры. Это просто фанатики. Зачем? Они мне не интересны, их меньшинство. Все мои родственники, например, которые считают себя мусульманами, знают, что я себя не считаю мусульманином, и нормально это воспринимают. И для любого казаха это всегда было нормально. Ну, христианин, ну, крещеный, ну, ладно. Намаз делаешь, ну, молодец. Что там, мясо не ешь? Странно. И все. Понимаете, то есть выбор веры всегда был, и это характерная сторона тенгрианского сознания, как сознание кочевников или костепи, что выбор веры – твое личное дело. Никогда не устраивались там священные походы, там, джихады там, во имя веры. Ну, только ради денег, короче, и девчонок. В общем, live and let live, да? Живи и дай жить. Однозначно. Это чисто тенгрианское мировоззрение, которое только сейчас начинает доходить до остального мира. Айта алмай жүргеніңіз болды ма? Мүмкін да бір тақырып бар. Иә. Негізі айтатынды айттым ғой, тегін ел емеспіз. Қасиетіміз бай, Құдайға шүкір. Қасиетіміз бар, қасиетіміз ашылып жатыр. Жақында сол қасиет арқылы бүкіл дүние төрт жүзін жеңетін боламыз. Еліміздің атын шығады, еліміздің көк туымыз ең биік жерге тігіп сатын міне осы жігіттер. Бер Тәңір. Рахмет. Тәңір жауы қасын, аруақтар қалдасын.